Mihem hina hi abang le hin, mood fuh lou ta, umdan chu pharmacy a chate damlou koma kiche ding. Chapang hon ngam in, aliam khat le, le Haolunpa ti khu themkhat pha kasa jep nalai in na. Gollhang den dun ta, mi ni mi thum kisuto. Hinge mi ni muai le hin, a le Haolunpa hung chibai bol te na. Hitan hung po nong umdan chu, ti ho sei le kipa min na. Le Haolun, Lalneihao, jao he, ti ho tabang a mo. Mipi ling khan hon na, iti in tol ji pha le khun. Ka lungthim a hi, oh, you want to fight. Pi he khat nung vang chu kijui hen lang, oh. Khuti la vang chun, kiche ding thei nalai inte katin. Tu tabang a iche le vang chun na. Ka tahsan lou hi. Nang namin hi Ngammin jong akiti in, Lethaolunpa jong akiti in, Jangminlalpa jong ahi kit in na, atam mama jing in. Ipi hile, Lethaolunpa ti tin na, tunin khu hin, kin Lethaolunpa ta kan kou ding ahi in. Lethaolunpa, nikho pha. Nikho pha. Viewer ho thakhel in salam bol hite a. Ahile, Lethaolunpa, naloinu toh hin na, itin hung kihet lhon ham na, question hichu hung hin tin, aban le, tuchan kigollhang nalai le nati am? Nang hi ipi ti le comedy nahung lut ham ti chu question ho chu aban ban a hi, ol ol a hung kidoh ding ahi in. Hiche jouse hung kidoh masang a chun, Lethaolunpa tulai ipi nabol ji hitam? Tulai hi bol pen kiti le hin, video sem hi kaha bol pen ti ding hi jing in. Ipi ham, atamjo script kaji, aban le, katho, editing, masang bong in kagang jou tapon. Tulai hi imut phat, tho phat jong kisuh behseh hin World Cup lai hi le na. Ahi ti jeh hin kagang jou hin, ahinla video hi tulai hi kaha boipi pen chu hi jing e. Okay. Ahile, tun, question langa ana lut ta hitin. Nang hi public figure, comedian star khat nahi tan, eiho society sunga hin. Self introduce ngai kasa pon. Question dungjuia chun, tun ana lut hitin, naloinu toh hin itin hung kihet lhon ham na? Chule, cha ijat nanei hitam? Naloinu toh nangni story hi acham lam panga nahin sei thei ding ham? Kaloinu toh keini kahung kihet na hile, kaloinu hi keiho khomi jong ahipon na. Tua hi vang ahi nan. Masanga chu mun chom a pat a hung kichou lut nauva, chulanga hi school kai le ipi le ahung um u ahi na. Hiche hung um til lai uva chun, hiti chun, ipi ham, mihem mel meimei dan a ga kihe ahi na. Chomkhat jou a chu ipi ti sei ding ham. Kei jong khatvei lungsetna kona hi mat ra khatvei kakhih lhah le, kakhih lhah chu kahung da tau le ama mel chu kavet le lungset mel na. Ina puilut ding mel a chu kahin mu ahi na. Ama toh hin ga kisei sao jep le ni 10. Ni 10 bou seh kakingai hon ahi na. Kei hin pa hile, umdan chu pa hile, khoibu hile, thil kahoi sotna le kachang ji hin, hiti jeh a chu genthei pen a hi kan kipui roi. Um sot ham lang hile, ju le kichang lal khan te, ti dan hin tin na. Ahile cha ijat nanei tam ham? Tua hi cha ni kanei, numei khat le pasal khat na. Oh. Chate ni min nasei thei ding ham? Kachanu alen hi numei, alen nu hi numei, alen nu hi numei. Alen jo hi numei hin, ama hi Ningaimoi, Moite na, Moi kati uvin, anoiya khu Ginmonchung. Ginmonchung le Moite na. Ahile, tuchan kigollhang nalai le, tia nagel kha am? Ajeh chu, eiho comedian star khat jong nahi tan na. Umdan chu mi, hi, hello, ahilou le Facebook, Insta la jong bangse hung suh ding ahi tan na. Ngammin kahin dei na, ahilou ahile Lethaolunpa kahin star e ti ho hi um kha ta am? Ahile, hiche ho hi namu ji ti ngai le hin na. Najinei hi nakisih kha am? Amasapen a chu tua hi kigollhang nalai le nati ji am, ti pa chu hi chu na. Hinge tua hin kigollhang nalai le kati ji. Kati ji na chu ipi ham iti ahile, thil aneo pen a sei dinga chu comedy video hin kibol ji ho jong hi abang le jan a ikap nom na. Abang loi in khat ngailut jal a an hung ne o, eilam khat le hung o lan kimu te tina chu abang sun jong hi ji lou chu jan jong hi thei na. Hiche phat le chun eia dinga chedoh vadoh ahah in na. Jinei kakisih e tina hipoi na. Ama abou chu kigollhang thei nalai le chu jouse chu mipi lungdei jong, mi ngaisahna banga chu kiche jou ding. Aban le mi kipana jong chu tua sanga kihi ding ham kati in na. Kajinun jal le vang chun hile, upa tamtah in jong video bol a imacha boi poi ti mai thei ja. Chulai kah chu hile na, themkhat ki-ong jep ding hin na. Deidei tong kah kitho thei jep ding. Ti dan hi. Question chu hile, tuchan kigollhang nalai le, kigollhang nalai le nati am, ti hin. Ama hin, tuchan kigollhang nalai le kati e, ati hin. Abana, achaina chu hile, jinei nakisih kha, Jinei na kisih na um kha am, ati hin. Jinei vang ka kisih poi, ti hin na Ngam. Jinei vang ka kisih hi. Ka jinei kona ka kigel lha mong mong hi. Kisih lou ding mong mong ana. Kisih jong lou, kisih ponge kati. Comedy hi iti a na hung lut pan ham na? Ipi ati le comedy lampang hi na lung hung lut kha ham? Comedy lampang hi ka lung lut ti le chun kei hi mi kethoh mong mong ka hin na. Ka loi ka gol a ka um jong le thip man behseh lou aban le tohna ho hi ka sem jin a. Mi hi ka mong ka nuisah sah jing jin na lhangpi a hin. Ahivang a chu kei nuina vang chu min aha bol pon, kei vang chu mi ka ha nuisan, keima het dan ahi. Comedy hung lut ding ho hi ka lung a jong chu ka ni gel behseh lou, ka tina chu toh chu ka thanom in tin, video ka sem ding vang chu ka ni thanop be lou na, ka ni gel lou, ahivang a chu. Ningkum 2025 June, July a pat a chu ipi ham thanopna kan nei a na. Hicha pat a chu Facebook a kong kipat na, in July a pat a hi. Ti Pathen lungsetna hichan hi ka hung pha hi. Pathen jal le nangho jal a na. Ahile, ningkum, kum khat val ti ding hitan na Ngam. Comedy na hung lut na hi. Tuchan a hi episode ijat ho na bol doh ta? Episode mong mong hi, abon a hi exact chet vang chu ka he pon hijongle. Alhangpi approximate a 25 to 30 ka bol doh ite. 25 to 30 kikah lah ho a hi, hoiche video pen ko view atam pen dem na? Mipi in hoiche video a kona ko in het hin te na ti am? Min in hetna hi na, in hetna hi achom mai thei na, ipi pen jong mai thei, views lampang a chu sei le chun views tam jong um in na, tam mong mong khat, ka sei na sa tam pen khat um in video chu. Lethaolun nu ham piam khat kong ka he chin ta hin chi ho tam pen in. Min in hetna hi hile, ipi ham, neo cha cha, chom cha cha hi. Nang pa keng ko sang, kei pa keng ko lit jo ti ho vel na. Chu khung hi dan he ka vet le. Um dan hi, ipi ham, nang YouTube na hin kihon masang a hi Facebook a na hung kipan hile kilom in na. Hiche video viral na sei, tua na sei na. Nang pa sang a kei pa len jo ti ho chu na. Chu chu episode na ka mu kha toh kilou hi chu. Chu hi shorts a na, achom a ka ni sem hi. Aban le, thilhan in dale, numei he, ka ti na chi filter ka man na pen ho na, chu them them ho a kona ko. Okay. Short video, video neo cha cha ho hon hung kipan a na. Hicha kona YouTube na hung lut. Hi dan hin na. Comment tam in na. Min in support chu. Min in support in tin, chipa hin um na chu, Pathen hin bol o, hiti bol a chu na bol doh de ti hung tam ta na. Chu chu thanopna jal a chu, chu pressure jal a chu hung kibol hin na. Chikah la ga je be nom chu ipi ham iti a hile hen. Mihem khat hi i tahsan na hile na. Mi na tahsan pa chun, mi na tahsan na chu a fair de nop lou jeh a chu hung ki try hat thei na. Mi kitahsan to phat le mi kihat thei hi ta ka gel he na. Kei jong chu mi ni ha support hile chun, ka chi chan hi ka lhun lou mai thei. Question a ban a che ken hitin, comedy hi ajon na sei tan, around 30 ho vel hung tan na, na bol doh hi. Hiche comedy na hin bol sunga hi mihem in memories kinei cheh hin na. Like, ipi ham, fun memories ahi in, ahilou le sad memories ahi in. Ajeh chu, hiche ka hin sei doh na chu ipi ham ti le, thil i bol jouse a hi kipana le nuina na, ahilou le kipana le kana hi jing in na. Hiche fun memory le sad memory hi na hin sei thei ding ham? Um kha ai le. Comedy kan sem a pat a hi, alhangpi a kei hi haosapu na, Delhi a kan sem hon ahi. Hiche lai alhangpi a chu fun ngan ahi na. Lhasetna ding imacha jong um hih in, um dan chu video sem na kipah jing in na. Hiche chu hi jing in, lhasetna hi imacha um be ahi. Hiche ka kigop khom uva, thanom tah a ka sei bang a chu, thanop jal a chu nilhah khat le video kap jong kikap a, editing jong kichai jou hi na. Chu thanop jal hi in, lhaset peh le video jong kibol thei ji lou hi na. Tu langa hi ka lhase tina hilou in tin, hapta khat na video khat kibol jou lou na. Ahivang chulai chu jan khat na khat kibol jou. Thanopna vang chu, memories vang chu fun langa na. Thanop la, kipana lang joh chu ni ha tam e. Episode na bol hi atam thim tan. Viewer ho a kona episode khat beh tin, ipi ham, sponsor hin bol nge ti ho um tam na? Sponsor ti exact chana ken, hiche video ka sponsor ti hi, het khel lou la khat ham khat um kha in na. Aumna bana chu, min ho ga tahdoh ding nom kit lou na, kei a hi ipi ti ham, jachat ti dam, kiphatlam ti dam, tahdoh ding nom lou, chuti a chun kana tahdoh tapon na. Aban le hi nge, le a ho le video na tho phat le, neh thei na kihon na diu, ti ho vel ho chu na, khat le ni chu hung um tho. Hinge, kipa um in, eiho Kuki chate hi, jat dang ho toh te dingin ilhom mama jing uvin na. Ahin, kipa umin, ilhom vang uvin, eingai, Lethaolun te family ngailu a sponsor hin bol ho ahin, chapang teni neh thei chohna ding sum hin thot ho jouse chunga avelin, keima tah in jong nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin, ana support jing u hitin, ana tosot jing u hite. Question aban a che kit hitin na. Nang hi eiho Kuki society sunga comedian star khat nahi tan na. Ajo a kahin sei chu ahin, Facebook message lah dung, ahilou le Insta dunga hi, Lethaolun pa kahin star e, Lethaolun pa tia hi na. Ipi ham message ahilou ahile comment ahilou le chat chat hi um ding ahin. Hiche hi itobang a nang nahin da ram na. Kahin star e ti ho hi kaha ja kha hin na. Mi vangpha kiham, mi vangse kiham tula kahepon. Upa hitai ti chu ahet jeh uva chu ahin seilou jong himai thei in tin na. In text vang chule message na vang chu atam in na. Hiti ho tobang a kahin star e, kahin dei e ti vang hi kamu kha. Ahile, episode hi more than 30 ahitai. Hiche 30 val nahin thona lah hin ivet na hile, ipi ham crew ti ding ham na. Member mi na jah hi akikhel met mut jing in tan na. Ipi ham, kholang Delhi langa na um lai a in haosapu tah ahin. Hilang nahung potdoh kit na le, hiti chun mi nahin khel le, nahin khel le jing in na. Hiche nakithopi, hiche na crew member sung ho lah a hi koi toh hin episode hi kabol, film hi kabol ahile hin, kakituh hon e na, nom kasa e, ahilou ahile, ama toh hin kakitho ahile hin, kei a, ipi ham, ka enjoy na ti hi um a. Nge katho khompi jouse hi na. Abon lhangpi a chu hile comedy lang hi jai nom soh kei na chu. Ahivang a chu seima bang a chu lou mato in vat khompi, genthei na jong kitho khompi na. Anopna jong hi kitho khompi masa chu haosapu chung hi jing di dan hi. Ama te tho le chun anom in, anom dehset in ajeh chu ipi jeh ham itile, ipi ham, kilunghetpi na. Abul a pat na hung kikhat hin. Ama toh jo jo na langa chu ipi ti sei ding ham. Kei chu mastermind khat na kana pan vang a chu ama chun script ho kivet le video ama lama kikap thei ta chu. Aumdan chu kei dinga chu na vah dan chu na, nop dehset hi chu chu. Comedian nahi vangin na, totna nabol ahi vangin, ham, mi hi amin tahtah in nakou jong aum tan na. Koiham khat pa chu half bottle, half bottle ti le, koiham kamin tah a kou ti tabang khat aum tan. Na comedian bol ho hi, ipi ham, na short, na film bol ho hi ivet na hile, politics na tahtah jong aum in na. Ipi ham, khochaga le haosa kikah ahin, ahilou ahile, nampi issue ahin na. Episode ijat ham khat, tam khat a chun, Lethaolun hi thingnoi apang gu in na, Jangmin le ahin phoi. Nam kangailu e nati vang a chu, gapang in lang hile chun lamkai ho kichip hi live a navet tho ding ahi ti ho tabang aum in na. Chu hi vet na hile hin nam hi nang jong ichan gei ham khat in nangailu mong mong e ti a proof na khat jong ahi. Nam hi, eiho nam, eiho Kuki society sung hi nang mudoh la hi, ipi ti ham na, khangtou nasah uvam ahilou ahile, nangma mudoh dan hi chomcha hijongle nahin sei thei ding ham nam. Nam thu hi sei ji le na. Nam thu hi hagel chan a hi lhasetna joh atam in na, kipana sanga i nam sung u hi lhasetna joh atam ji in na. Ken video a neo neo a chu thil chi hoi da ham mai lam kha le, mipi lunggel min chi kibol ahi ti hetna thei tham ta kahin bol ji hin, kei bol jong chu mi kikhelna di jong ahipoi na. Eiho nam sunga chu aching athem jong tamtah um mama in na. Aching athem ho hin, Pathen nam hi vaipo le na. Kei deisah hin, chi hoi jap da ham kati in. Tua hi aching athem ho tamtah inei u hin na. Ipi ham, masang hi lampi ding na, mu jong dimset um hin ahinla. Aching athem ho tua hi koima ham jou talou hin na, koi ho nam chu kipao ngam talou hin. Athip lheh vang ma chu Lamborghini Henglep lampi a kinga tabang hin na. Amun chu aumna pa chu kisuh lou phat le chun athil chu hoi lheh jong le apanna umlou tabang hin na. Chuti bang chu hitan, pohnatna um mama jing in tiang video a neo khat a kahin jih thu hin. Koima gotna tin tana kabol ji jong ahi hin chu hi. Ama chu nampi ingailut jal a chu hin kibol ji hin. Eiho hi vang chu nam ikimanchah dan u vang chu hile hin. Kisei phat, sei phatna ding, kipana ding ti tan, kipana ding sanga vang chu lhasetna di joh hin. Ha lep min a lep jo in kamu e. Ahile, Meitei gal jong hi kum 3 na ti ding ahitai. Kum 2 le keh ahung val tan na. Tu tabang a hi i che jom peh uva ahile hin kilolhing inte na, lungtup mol, kimolso inte na ti am ahile. Tua hui non dan toh hin, aba a, tua hi tabang a i che peh uva ahile hin kikana ponte na ti am na, nangma lunggel a? Hitia hi lampi hi khel la hel a na. Ipi ham, lampi dihlou a, i pu i pa nung hi jui jui jeng uva le hin na. Adihlou a chu che che jeng diu hi na. Ipi ham lampi he khat in, lampi he khat nung vang chu kijui hen lang o. Khuti la vang chun kiche dih thei nalai inte katin. Tu tabang a i che u le vang chun na. Ka tahsan lou hi. Ahile, question chu, hichan chu hung hin tin na, nam level thu a, jole kisei hen lang le, eini koi video a sem lou a. Last video hung thei chu che. Last video hung thei hi, chun na, chun na ngai tin. Comedian khat hina a hi na, ipi hi hahna sa pen am mi het lou a? Comedian iti jong le hin to jing le to kilou na. Mi het lou a hah pen hi ipi ham iti le as a comedian ti tau te. Mi masanga ipi ham, mi masanga am le totna kisem na, kinui, alhangpi a le sit mel kipu be lou hi na. Ahivanga, kei tabang ho hi mi na hethem ji hi na. Abang le insung gentheina, lunggel gentheina, lamkhat le umna chu mihem khat hi a, chabang le sum le pai hahsatna kom, ti tau te mut kisuh louna kom ho um ting long le min hethem pon na. Min am phat se a khala ala jing ding, ei lamkhat le lunggimna helou ding na. Ei lamkhat le ipi ti sei dam, ahin kho kipah pah jing ding a gel a min che chu hi pon na. Keiho tabang ho joh hin na, tamjo hi lunggimna hi tamtah kanei ahin la, ipi ham, kipa um kitna chu hi la, themkhat kisial jo ham ham in na, min la ai lhat phat le. Chepa hi min ahet lou, min kipah pah jing ding a gel a, ei asung langa hi kipah lou hi na. Ei hi kitot ahi na. Mi hi tot, mi tot kingai hi lou jeh chu, kipana lhasam kihi jo hi. Okay. Ahile, comedian khat hina a hi, ipi hi hahna sa am ti hi question achom lam pa na hin donbut ding kadei na. Ajeh chu themkhat hin sei sao be ing kating hi lang. Comedian khat nahi tan na. Umdan chu atu in jong nahin sei tan. Mun khat na hi na vadoh, na potdoh, na kom ti ngai le. Umdan chu mihem chu phat jouse a chu kipah lou hin. Tua na sei tan na. Kah khat ham khat le, insung dammo na ham, ahilou ahile. Ipi ipi ham boina jong um mai thei na. Ahile, nang khat mun khat a na ga potdoh na chu khat chapang khat tou jong chun na, sei tan. E ngam min ahilou le, adu ada le na ho don pa, adu ada hoi um ding ahi na. Chutabang hi ipi ti na handle ji am, na mo na lung mo han kha ji am, ahilou le na mo ni sa ji am na? Tu lang lang hi ka lunghang e ti leng. Mipi lung, mipi mai ka vet sanga chu Pathen mai ka vet pa chu ka ti dam pa chu Pathen joh lunghang inte ka ti na. Hichan a ka tun a, umdan chu ka ti he. Mi nan ko ding mong hi ni pa na lunghang ham i ti thei he na Pathen thil gon hi ni chu na hin la. Mihem hina a bang le hin mut fuh lou ta, umdan chu pharmacy a chate damlou koma kiche ding. Chapang hon ngam min a liam khat le. Le ho don pa ti ho themkhat pha ka sa jap nalai in na. Gollhang den dun ta, mi ni mi thum kisuto. Hinge mi ni muai le hin, a le ho don pa hung chi bei bol te na. Hitan hung po nong umdan chu, ti ho sei le kipa min na. Le ho lon, lal ne ho, jau he, ti ho tabang a mo. Mipi ling khan hon na, ai ti in tol ji pha le khun. Ka lungthim a hi, oh, you want to fight. Ka lunghang si na. Ta chu, a to, chapang ho to, tabang, ipi ham khat chu kilom mo ka sa ji na. Ei jong le, ka sei ma bang a chu min, mi lunggel kibang lou hin na. Mi chu mature, a lungthim chu mature nai le ma tahsa chu len. Ei lam khat le hand mel ta na. Chu hethem lou chi jong hin te. Ta chu ka gel jing ji thu hin na. Ei ma kilom ka sa ji lou hin na. I kicho dan a ka gel ji. Le chapang hi lou nga le na. Ta. Ahile. Question a ban na chi kin hitin na. Tulai hi na regular behseh tapon na video ho hi. Jon na sei tan. Lhakhat le ni to, ahilou le lhakhat le aki upload louna jong um chi tan na. Ipi ti ham na tulai hi, ahilou ahile comedy lampang hi ngah ding nati hitam na? Ahi chukit le, jom ding nati ahile hin. Maban a hi upcoming video hi na, ijat tabang na nei a? Ni masapen a hi ka regular jou behseh pon na, sei ma bang a chu mihem hi, i hung che sao chan a hi mihem hi down, down tabang in ki um in na, hat tah sang in na ki down che che in mihem hin kho tabang tai min um in. Aban le in lang hung kipot le hin lhangpi a hi. Thil dang natoh jat jat toh, thinglhang na ho vel bang le kitong hi jeh hin na. Aphat sa kibuipi jou ji lou hi. Comedy vang chu kinga pong in na. So hi tua hi episode jong next video ding, next project te tau te. Chai script jong tamtah ka nei in, bol be ding chi sanga hi script jong jat jat. ipi ham mipi suhhalna theina entertaining a ding script jong na, chi sang anel jo che che. Alam khat le dialogue jong thah thah pudoh ding na. Chi pa chu ka tup nalai hi e, ha bol a bol ding ka ti nalai hi e. Mipin i support chana chu vet nom chana chu na. Alhangpi a chu min a ha vet nom chana chu kei chu nga pong e na. Ka chi chi jing de. Feedback, comment jong ahoi thei in na, nanga hi video hi hin bol loi loi o na ti a nga lal kei, keiho insung jing ta jong na, ka chate jing ta jong hon nang na video hi ana vet nom jing u hin na. Ka sei dinga ka loinu jing jong hon, nang video, short video neocha choi ga lha ji a la, atha um tam, atha um tam ti hi jing in na. Ai dama hi jong le, kin jong, atam kiti ding ham na, Pathen in pha asah le, nikho khat teng jong le, ka jo kham kham a chu kin jong sponsor chu ka hin bol got tei ding ahi in. Chukit le, viewer ho, na mipi te hon jong, seima bang uvin, Lethaolun pa hi, mipa na chapa ni ta, Lethaolun to, Jangminlal na, asin ahi na, gana gan thei ahi in na. A video hung sukal hi, i nga lal soh kei ding kei tabang a hi, ngan chang hi ding ka tahsan in hi chun, Lethaolun pa hi sponsor thei thei in sponsor bol u hite. Chukit le, membership jong um ahi in na. Membership na nei hi na lou. Membership vang chu, ipi ti sei dam, activate lou ti dam na. Ka sem doh lou pi chu. Oh. Eva, he lou, ka sei thei lou, chu vang hu ka ha boipi lou pi. Okay, okay. A boi poi. Ta le, koi tabang sponsor nom nom va hi jong le, a GPay number ahi in na. Kei koma na hin kithom thei u ahi in. Hiu te, ti chu acham lama ka hin sei ahi in, video hi abul a pat achai chan gei ana veu vin lang. Hiche keini kihoulimna hi achaina lang jong hung hitai. Hung kichai chai teng le, Lethaolun pa hi ichan gei a hou ham na. A lifestyle hi ina vet ding u ahi in. A in compound a len mama jing in, achaina lang jong hung hi ding ahitan. I kihoulim hon na hi anom in. Jong le, hung sao val hen lang hile, mipi ho jong hung boring man diu ahi jeh in na. Video hi, achaina lang ana no ta hitin. Tuni nikho video hin dia, viewer ho, na fans ho ti jeng hitin na. Ho koma hi vailhahna thu itobang na sei nom am? Vailhahna thu, vailhahna thu kiti le. Kipa min tuni chana, tang le hela. Ei hin vetpi jing na video. Ei hin vetpi jouse chunga avel in kipa thu ken sei kit in. Nangho jal in tun 70,000 subscribers ka hung val kit tan. I hung val kit tauvin. I hung val kit tauvin ti le jole ka hung thum uvin atin ka hung val kit tan. Mi jousen ho pan jal, pan hatna jal hin. Ka ga kimo to to ji tu hin. Nei support jing uvin lang kei jong video hi bol be ding tamtah ka nei nalai jin. Nangho nuina ding ana hi in. Nanghon jong kei a dinga apha chu ipi ham ti chu nei hesoh kei uvin. Aban tah le. Comment ho a ga kiha mu ji chu hile, nang video jal hin kei hinkho hung kipah chom e na. Ka dammo hin nang video ka mu le, ka hung dam chom e. Nang hi ani um hih le chun ti tah bang, gima gim nei thei bul langa chu na. Kei chu doctor ka bah jin. Chutabang chan kei chu kipana le, ipi ham, thanopna. Ken jong ka mu in nahon jong na mu uvin na. Nahon jong, ipi ham, ngailutna jal in, umdan chu kati a kiphal koi tabang na um uva le chun video tho phat na le, kei ho cha hin, thei tui an pong nge, le hanu le jam le che di api khat khat be na tiu jong le na. Number jong um in, i kihetto jing thei uve na, chilam pong, abong khat chun. Ngailutna jal a, hichan hin video hin bol ta, keihon jong video khat beh ka sponsor nom e nati jongle chu chu most welcome ahi na. Force ahipoi, ngailutna jal a, hichan kei nuina di hin sem ta, ken jong ama kipana di pa ka bol da di ham ti thei ho ding bou kati hi a. Ti chu hin tin ki support jing u hitin video jong nal tah tah, phu tah tah hung leng doh ding hin tua jong hi, tuni jong le hin khat hung di hi, ipi le, ti chu hi le, chi video hung ki upload ta hin hung kituh talou mai thei na, chu chu tan tin, hinge. Kipa me keep supporting na. Aban le, U Kennedy ama channel jong lungset tah in support jing uvin lang, kitho khom khom u hitin, subscribe bol hi ase nam pon, kitho khom na hin, ken jong channel thah khat kan kihon di hin, chu khu vlog ho na. Behind the scene ho, keima kimanchah na ho, thil tamtah na ho, nuina ding a kan bol di hin, chu khu. Hiche channel jong khu nani subscribe tei tei di hin, ka hung tauve. Ka kipah lheng lhung jing e. Kipa me. Tuhin, Ngamin ten, episode na, ahilou film ahin na tho na ho, Jangminlal ka na ho, ahilou vai le, Jangminlal vo NP na ho na. Chu chu hilai lai a na tho ham ti ho chu ana veu hite ong. Chulai mun hi, Lalneihao in, ka chapa Lianhaolun, amit akan pia, chulang ana puidoh na mun, ta to na mun han na, ahung kihetdoh na mun han chulang hi he. Okay. Hilang hi, Lalneihao in, Ngamin chapa Lianhaolun chu. Lungsetna bei hi la, amit ana kana na. Genthei tah a ana henna mun chu hilai hi ahi e. La hin Vongchom phuma hi ana hen dan ahi na, mi pau hi. Touna ka tousah pi chu la. Ko lo pi chu na. Oi chi le, chilang khoi la, khat ve a, na episode ni jan ham khat na, vohchan ka pi na lang. Ana ve o hiti. Vohchan ka pi a le, ha lo te ni ipi ba hung sei hon ta ma. Ipi chu ba hung sei hon a, kan lhona chu na. Vohcha kul a pana, vohcha kul a pana kan lhona chu lang hi he. Jamilal toh Lethaolun in, apa ana phin na hon na chu he, lai voh an, apan voh an ana pi pe na. Chula pana, chula pana ka lho he. Hita. Mo thu lo hi, Jamilal toh Lethaolun in, hiche hi, vohcha hi ju ding na, meithal kicho ding ti hon chu chi. Apa in, Ngammin in kan thei thei a vohcha va a. Ei chu Lethaolun in lo vang. Apa vohcha hi ju u tin, meithal ni cho pi o ti chu. Hiche hi na. Tuni chapang teni chu nom han lang hi le pha di hin. Sunday school a chi Sunday school kai hon e. Chi Jamilal toh Lethaolun khat ve a lhong a thi nan chu la hi. Lhong a thi hon a. Eiho kho Christmas kiman ding a ti hon a, phiam kha sei nan chu na. Chu lang chu. Langa jong khun gu lei hi in na. Ngammin te in khun hi ka het khel lou va hi le lhom pen a plot 7 a pat na 10 kikah hong hi di hi a, len a len hi. Gu jong, gu lei jong, hoi tah nei in. Ngam hi lang hi vadung dan ham? Vadung chu e vang chu vadung a len tah jong hi lou na. Lai hi vadung neo ti di chu. Khat te toh hin boundary lai hi dan chu na. Noi lang hi a kimu poi, a gamla thim in, khul jong a khul thim in ka chi ngap poi. Noi lang kho sao tah hin lai, a hin khu no a gam u hi. Dama hi le. Lethaolun le. Dama hi lan kitun chai kai. Lethaolun le Jamilal. Amani hi a vang hon a phat na hi le, apa in a golu hon ding in khul len tah nei in. Hiche hi langa in kisang khun hoa chu na Ngam na. Mi a chen ka u te a he, ka u te a. Mi a chen sa u he langa khun na. Mi a chen sa uvin, hilang vang hi a khul thim in. Ka lut da tang ka ting. Ka in vang hi kap thei behseh lou pi ho. A in vang hi, lui thim mai tai, guys. Lethaolun le Jamilal sepai hong pan doh lang le. Ka sa tha deu. Tha an kisa deu hi na. Tha sa deu he. A len e. Guys, in tha khat ni sponsor vo. Amaho hi L Gamnom ahi na chen nau hi. L Gamnom hi tu le tu a hi a lhom pen a ga sei ding a lakh 6 lakh 7 hi jing in plot khat na hi na. Hiche lakh 6 lakh 7 ho man jong be lo mai thei. Hung mang, hung hi ti. Hung khong khu ti mai thei kya te na gam man jong hi. Lakh 6 min hisap leu chun. Plot 10 chu ijat hung hi em na guys. A sum nei jat ni. No, ni kikhut tau vo, viewer hon. Ngammin in nui si mai thei u hin na. Na vet a lim vet na le comedian na. Nui nui jing toh na sim sim jing. Na ti mai thei u hin, ahivang a hi. 6 into 10 chu ijat ham na. Nei hi. Comedian hi ta na nui si mai thei u hin, ahivang a ima hi lou he. Na Ngam, 6 into 10 chu na kihisap jing ta. Oh, chulang hi song kal doh le. Sa. Ta lo ni na kai le. Ipi le, tuni nikho phat mantam tah hin pia Ngammin, Jangmilal pa chunga kipa thu isei uvin. Ama hi phat anei ji poi, ihetsah ma bang uva. Video asem, asem lou kah le, hitia chu, aji acha insung mipa khat ahitan. Mipa khat in aphat, more than 1 hours na ti ho tabang. Ihin lahdoh jia hile hin, insung hi athom hao ji in na. Iji toh kinah na jong beilam tah hin, hijongle lunggel thim tah in na. Aphat mantam tah hin pi jin, achunga kipa thu isei uve. Jong kipa e. Kipa me, na video a pat a seichan hin ve ho jouse. Tuni Ngammin te agam u na. Kahin vet thei sah chan, hichan chu hung hi in tin. Video a pat a seichan gei hin ve ho jouse. Nabonchauvin stay safe and stay blessed. Video athah teng kimuto kit dingin.